Tangte kardom, kadokave aphanta puthot neli hedi nanglitum aphan labangso a video bonta ponlo, content samar ponlo. Lasi labangso video ke lake ilitum, nanglitum, ilitum Karbi Anglong arat do-an ke maduta labangke important kenangsot, kechini kenangsot labangso video lo. Kalima kalang di viewers atum, korte ingjirtum do-an aphan sitame, lapente subscriber do-an atum aphan sitame. Nanglitum sitame la neli video along nanglangdun, neli channel along langdun, nanglitum sitame VGR PGR alam koson na kopu ma pu nanglitum comment along sitame son neli theklong bom. Lasi puthot pini labangso video nanglitum aphan bonta pi ke lake ilitum non Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Kheroni along, mane ilitum Karbi Amei pu laso Karbi Amei kepadoji along ilitum kadokave akorte ingjir atum do-an sitame chetong nangji, chetongvek nangji pu alam si neli a video bonta ponlo, nanglitum tame chini tahai po. Lasi Karbi Anglong East West Karbi Anglong lapente kadokave ilitum Karbi Anglong arat atum do-an sitame labangso kechesong along nanglitum sitame nangbar iknon, vang iknon. Ilitum nangli neli viewers an atum an aphan neli pulote nanglitum la Karbi aphan chinghon dobo. Mathara nanglitum lapente VGR lapen PGR kechesong pachun nang. Ilitum ladak party, song, dhorom chipupe pin pen ilitum Karbi te Karbi pu chemathara nanglitum sitame nangbar iknon, vang iknon. Lasi non nangkeleji tarik 11 arni, labangso July achiklo lake demi Kheroni pathu aklam alongsi labangso Karbi Amei bi ponpo, friends to. Lasi kalang lo friends, ilitum ari dingklui pen kechesong, ari dingklui pensi ilitum labangso alam ke kedolo. Ilitum pudam te ilitum Karbi Anglong lake only West Karbi Anglong Kheroni aphan anvet kali. Ilitum kadokave Karbi Anglong arat, Karbi Anglong ajagat sitame labangso kechesong ke ilitum ke chesongvek nangpo. Anpente nangli neli ilitum matha dam sinang. Ilitum labangso kechesong jongsi ilitum VGR PGR along pen jongsi keche aso Bihari atum aphan jongsi dak eviction tharli un-e, phu un-e pute ilitum Karbi atum keremlo pule nanglitum chematha non. Karbi atum jongsi keremlo pute ilitum labangso chesong dut pen itum kadokave itum chesong dut pen Karbi te Karbi pu labangso thepi an pen ilitum chesong pen jongsi ilitum kechesong jongsi chun un-e pute lake ilitum Karbi atum keremlo pule itum chematha nang. Anpente ilitum Karbi ta chehok longji pu nangnelo. Lasi kadokave aphan neli nanglitum aphan nangpachini thulo neli ahin pen tan, mane nanglitum sitame laso arni, tarik 11 arni nanglitum sitame kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame nanglitum ilitum tame dunra hodak ilitum chetudun nang. Anpente labangso kechesong pachunji aphan ilitum mathadun nangpo, non apor tut bang ilitum khei kesung apor si ilitum matha nangpo. Madu sitame keduk keplang lapente kethek kere itum lahei chipupe pin pen itum hedi maduta kethek kere dopo, mane kethek ser abang dopo, mane keduk abang dopo. Oi phis sitame ilitum ason avedet, tangka poisa avedet sitame ilitum labangso tarik 11 arni ke ilitum chetongvek nang pusi neli nanglitum viewers akorte ingjir atum do-an lapen subscriber atum aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan nangpachinilo. Lasi atok an kedo Karbi atum sitame labangso tarik 11 non nangkeleji arni ke nanglitum sitame nangbar iknon, vang iknon, chesong aklam along ilitum ta chesongdun nang. Anpen ilitum Karbi akhei Karbi pahai nang, nanglitum ilitum along Karbi pute Karbi kechesong pahai nang pusi neli ke nanglitum aphan tame labangso message nangpilo. Lasi kalang lo friends, nanglitum sitame labangso video ke share iktha, pachini iknang. Kadokave atok an kedo Karbi atum sitame pachini iknang. Ilitum labangso arni ke ilitum chetong lap nang, tarik 11 arni ke pusi neli ahin pen nanglitum aphan choningri dunlo, neli ta dunpo. Nanglitum ta vang iknon. Tarik 11 arni adim ke natlo along pathu aklam alongsi labangso Karbi Amei si itum chipudamde laso amei abangke. Lasi nanglitum ta vang iknon. Chesong raprap nang, ilitum khei kachinghon jongsi nanglitum ta do pute, neli kedun ikvekpo. Ahok lo khei inte Karbi aphan kachinghon do neli ta. La thik lason athak nanglitum sitame Karbi akhei aphan chinghon te vang iknon. Chesong nang, itum PGR, VGR kechesong pachun ikvek nang. Anpente aron re pen kedo Bihari kengsang aso aphan adak pen phlungvek nang, tharvevek nang, pachunvek nang pusi neli ahin pen ta nanglitum aphan kechesong kardom nangpajir iklo. Pini bangso video neli la-an Bonda pusi nanglitum aphan neli video abang rip chekpo, anpen nanglitum subscriber korte ingjir do-an atum sitame labangso a video nanglitum share ik tha. Jirpi jirpo nade nane pale nang, nanglitum sitame nang tarik dolang mati di, labangso arni chetong rat atum nanglitum. Kardom tangte.